Mwaswera bwanji Amalawi konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo? Ine ndine Comrade Ntanyiwa, ndikuyankhulira pa Friends of Mtanyiwa chigawo chakumadzulo chino. Amalawi azanga, ndili okumva chisoni, ndili okumva chisoni kwambiri chifukwa cha zimene boma la Malawi lachita. Boma la Malawi limene tili nalo pano litibweresera zinthu zimene sizimayenereka kuchitika mdziko lathu la Malawi. Chigawo chino chakumadzulo ndili okumva chisoni kwambiri chifukwa chonena kuti kujijirika kwa zisogoleri athu kutibweresere mavuto mdziko lathu. A Ken Zikhale Ng'oma, mukakhala mukumva bwanji mkati mwa mtima mwanu? Mwampereka mwana wa eni osalakwa. A Ken Zikhale Ng'oma, kumene muliko, ndikufuna ndipemphe boma la Malawi mubweze ndrama imene mwalandira, 2.2 biliyoni, chithokozo kwa Ken Zikhale Ng'oma chifukwa cha munthu amene wagwidwa wosalakwa wa ku Rwanda, munthu amene analemba ntchito Amalawi ochuluka. Boma lalephera kulemba ntchito Amalawi ochuluka, koma munthu ameneyi analemba ntchito Amalawi ochuluka. Lero munthu ameneyi, a Ken Zikhale Ng'oma, akampereka kwa Paul Kagame kunena kuti anali mmodzi wa zigawenga. Chikhalireni munthu uyu wakulira mdziko la Malawi. A Ken Zikhale Ng'oma, mukumva bwanji mu mtimamo? Uthenga wanga upite ku Nkhata Bay komwe kukuchoka a Ken Zikhale Ng'oma. Kodi zimene wachita brother wanu pasi pa ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party ndi zoona? Kodi mawa ndi mkucha mdziko mwathu mukabuka zinthu zosabuka, tizati chani? Dziko la Malawi, dziko lomvetsa chisoni, dziko lija limatchedwa dziko la mtendere, lero likufuna kubweretsa nkhondo. Nchifukwa chake tikuyankhula kunena kuti boma la Malawi mosogozedwa ndi bambo Chakwera, zimene likuchita likudziwa lokha. Amalawi azanga, uthenga wanga kumadzulo kuno ndifuna ndiyankhule chotere. Kodi Peter Mutharika anayipa cha mtundu wanji amene anthu timapita pa msewu kukautcha matayala, kukaseka misewu, kunena kuti Peter Mutharika si president wabwino? Lero taonani zimene zikuchitika mdziko lathu. Tikusowa fetereza pano. Tikunena pano, chimanga chimene chikukololedwa, mtengo wa chimanga chimene chocho 30,000, 35,000. Kodi tikamafika Disemba, Amalawi tikhale tikulowa kuti? Limpopo FM mawa madzulo ibwera ndi nkhanga zaona, itiuze zoona zake zenizeni za Eastern kapena East Bridge. Kodi chachitika ndi chani, ndipo chikuchitika ndi chani, ndipo choona chake ndi chani? Amalawi, Limpopo FM mawa ibwera ikumasuleni, ikuuzeni. Nkhani zonse zimene zikumveka zimene za Eastern Bridge ndi zabodza. Limpopo FM mawa ikubwereserani nkhanga zaona, ikuwuzeni zoona zake zenizeni. Dziko la Malawi lili ndi fetereza amene analandiridwa kuchoka ku maboma ena, kuchoka ku maiko ena. Mawa tiboleze kuti ndi dziko liti limene linapereka fetereza, nanga feterezayi akupezekera kuti, nanga anapita kuti, nanga kodi pulogalamu iyi ikubwera ya Eastern Bridge yabwera chifukwa chani, nanga cholinga chawo cha Malawi Congress Party ndi chani? Mawa tibwere pa Limpopo FM ndi nkhanga zaona. Amalawi ambiri akhala akufunsa kuti kodi nkhanga zaona zili kuti? Nkhanga zaonatu zilipo, sizinafe, zakhala zikuunguzaunguza kulowera uku. Nde timafuna tinene kunena kuti boma la Malawi likutibweresera mavuto mdziko mwathu, ndipo ndizomvetsa chisoni. Boma la Malawi lampereka munthu osalakwa. Kodi Amalawi, azibale ake a munthu ameneyi ngati ali mdziko mwathu, kodi atafuna kupanga chipolowe chichitike ndi chani? Ndikumva chisoni kwambiri chifukwa chonoti wagwidwa ndi munthu mmodzi, koma sitikuziwa kunena kuti abale ake alipo angati, and abale akewo kodi atafuna kubweretsa chisokonezo chifukwa chonena kuti boma lathu lilibe chitetezo, boma lathu lilibe chitetezo. Asilikali amene amabwera aku Rwanda analowa mdziko la Malawi mokalandiridwa ndi msilikali wa nkhondo wa dziko la Malawi. Ndizomvetsa chisoni kwambiri, Amalawi tili pa mavuto. Limpopo FM inakuwuzani zonoti pali madera ena akuchigawo chakumwera kumene kwalowa zida za nkhondo. Papita masiku angati Limpopo FM itakuwuzani, kenako nkumabwera asilikali 62 a dziko la Rwanda. Ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti boma la Malawi likuoneka ngati ndilochenjera, koma silochenjera. Posachedwa pompa mumva mu dziko mwathu mutalowa nkhondo. Zimene likuchita boma la Malawi likubweretsa chiopsezo kwa nzika la Malawi. Amalawi konse kumene muli chigawo chakumadzulo, ndikufuna ndikupempheni kunena kuti nthawi yakwana, nthawi ikubwera yonena kuti tisapange zosekerera. Inde, timanena kuti Amalawi sitimachedwa kuyiwala, koma ulendo uno tisayiwale. Boma limene lilipoli ndi la mwazi, boma limene lili lomvetsa chisoni. Wina aliyense sangakhulupirire zimene likupanga. Ndifuna ndipemphe Amalawi onse m'madera onse, posachedwa pompa kukubwera ma demonstrations. Ma demonstrations amenewa akhale otseka dziko lonse la Malawi. Mwamva a Redson Munlo akuyankhula. Inu abale akumulanje kuli mbuli, kodi mukukhutira ndi chitukuko chimene mukuchilandira kumulanje ku boda, kumulanje ku boma, ndi misonkho ndi katundu amene akalowa mdziko lathu, ndalama zimene zikumatengedwa pa Muloza boda, mukukhutisidwa? Nthawi yakwana pamene abale athu akumwanza akuseka kumwanza ku boda, kumulanjenso tiyenereka titseke. Tonse amene tikugwira ntchito ma tea estate, tisiye ntchito za ma tea estate, tikaseke kuMulanje ku boda. Tisalole galimoto ilowe kapena kutuluka. Ndrama zimene zikulowa pa boda pa Mulanje, ndrama zimenezo zikathandize boma lathu la kuMulanje. Azathu akumchinji, tikukufunani kuti muyime nji. Ndrama zonse zimene zikulowa kumene koko, boma la Mchinji likanakhala kuti ndi tawuni, anthu akamalowa mu dziko la Malawi kupyolera ku Mchinji, azidziwa zonoti akulowadi m'Malawi. Koma ku Mchinji ku boda kukuoneka mmene inu ainako aku Mchinji mukufunira. Kodi ma secondary school anu aku Mchinji ndi okwanira? Kodi zipatala za ku Mchinji ku boda ndi zokwanira? Inu anthu aku Mchinji, mutiyankhe. Inu anthu aku Mulanje ku boda, mutiyankhe. Kumuloza ku boda kunayenereka kukhala chipatala chachikulu. Chipatala ku boda kulibe. Matenda ena aliwonse amathamangira ku chipatala ku Mulanje District Hospital. Nthawi yakwana zonoti ndrama zimene zimatoleredwa misonkho za ku Mulanje ku boda zikatimangire chipatala ku Limbuli, chipatala chachikulu chimene anthu aku Mozambiki komanso anthu aku Malawi akathe kupeza thandizo. Kodi anthu aku Karonga, ku Hewe, ku Kafukule, ku Songwe, takonzeka? Ma demonstration amene akubwera, amene alengezedwe ndi a Redson Munlo komanso anthu amene akufuna kugwira ntchito ndi a Redson Munlo, tiyeni tonse tikhale okonzeka. Kodi kuKaronga, boma la kuKaronga, chipatala cha kuKaronga, Karonga Secondary School, Karonga CDSS ikuoneka mmene ife tikufunira aini ake? Nthawi yakwana. Boma la Malawi latipusisa kwa nthawi yayitali ndipo talimvera. Ino ndi nthawi yonoti Amalawi tichite act. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti Amalawi tinali okangalika, Amalawi tinali anzeru mu nthawi ya Peter Mutharika. Lero Amalawi, mu nyengo imene tili ya Malawi Congress Party, tikulephera kuti tikanatha kuonesa mkwiyo wathu. Kodi vuto ndi chani? Nthawi yakwana. Malawi Congress Party imene inali ya Kamuzu Banda inali Malawi Congress Party yonena kuti munthu kukhosomola umatha kukayimbidwa mlandu. Koma inafika nthawi imene zonse zinapita. Ndikufuna ndipempha Amalawi chigawo chakumadzulo kuno kunena kuti tiyeni, pamene a Redson Munlo ndi anthu onse amene akukonzesereka ma demonstration amene akufuna kubwera, tiyeni Amalawi tituluke. Timaonesa mkwiyo wathu m'ma social media, timaonesa mkwiyo wathu nkuyankhula m'malo osiyanasiyana, koma ikafika nthawi yonoti tikaonese pa ground, Amalawi timaoneka kubwerera m'mbuyo. Sitikuziwa kuti mantha amenewa tikuwatenga kuti. Taona abale athu aku Rwanda amene adzuka ndi kunena kuti mchitidwe umene ukuchitidwawu ife sitikusangalasidwa nawo. Amalawi tikugona pati? Tiyeni Amalawi tidzuke, tiyeni Amalawi tidziyankhulire tokha. Otiyankhulira akuyankhula, a Ben Longwe akuyankhula, a Ntanyiwa akuyankhula. A Munlo akuyankhula, a Bon Kalindo akuyankhula, amwizozo akuyankhula, amasauko akuyankhula. Brother Salo akuyankhula. Koma Malawi ngati tikufuna, a Elaton Mlenga akuyankhula. Koma Malawi ngati tikufuna kunena kuti dziko lathu lisinthe mmene ife tikufunira, zikufunika ife tonse amene tili kumudzi kapena ku tawuni tibwere pamodzi, tidzuke, tibwere ndikuyankhula liwu limodzi. Ngati tizingoyankhula titangokhala pansi, palibe chosintha china chilichonse chimene chingachitike. Amalawi, tiyeni tidzuke. Boma la Malawi latichitisa manyazi, lagwira anthu, lagwira munthu wosalakwa kumpereka m'manja mwa Ayuda. Lero munthu uja akukaphedwa chifukwa cha boma la Malawi. Munthu uja akukaphedwa chifukwa cha Ken Zikhale Ng'oma. What a shame, what a shame. Talandira ndrama akuboma lothokozedwa chifukwa chogwira munthu wolakwika. Kodi mzimu wa munthu ameneyi ukapita, tikhale bwanji ifeyo? A Ken Zikhale Ng'oma, taziganizirani kumene muli inuko. Mwalandira certificate, mwalandira ndrama kuti mwagwira ntchito yabwino. Kodi ntchito yabwino ikhale yonena kuti kamupheni munthuyi, munthu amene ali wosalakwa, munthu amene angakhale kumene akuchokera ndikolakwika, dzina lake ndi lolakwika, dera limene wakhala ndi lolakwika? A Ken Zikhale Ng'oma, mukumva bwanji? Uthenga wanga upite ku banja la Ken Zikhale Ng'oma. Khala nayeni pasi mchimwene anuyi. Inde akugwira ntchito ya boma, koma asagwire ntchito yomapita kumakapha anthu. Munthu uyuyu akamakaphedwa, angakhale kumwamba dzina limene likalembedwe kumenekoko ndi la Ken Zikhale Ng'oma. Ndizomvetsa chisoni, ndizomvetsa chisoni Amalawi. A Ken Zikhale Ng'oma, a Ken Zikhale Ng'oma, a Ken Zikhale Ng'oma. Oh shame, oh shame. Mukamayenda muzioneka ngati ndinu ochenjera, koma mzimu wa munthu umene uja akakaphedwa, a Ken Zikhale Ng'oma, ndikufuna ndikuwuzeni, dziko la Malawi muzakhala mboni yanga. Munthu amene uja kungoti akaphedwe, a Ken Zikhale Ng'oma sakhala mdziko la Malawi kwa zaka zambiri, sakhala m'Malawi mwa zaka zambiri. Azafa imfa yonena kuti angakhale akuboma azadabwa kuti mukuti bwanji, high blood pressure yachoka kuti? High blood pressure, a Ken Zikhale Ng'oma analibe high blood pressure. Akubanja azakhala akudandaula kuti mchimwene wathu wamwalira mwazizizi, zakhala bwanji? Chifukwa chopereka mzimu wosalakwa. Azibale ake a munthu amene uja, kuchokera lero kupita mtsogolo, mapemphero awo azikhala pa a Ken Zikhale Ng'oma. A Ken Zikhale Ng'oma nkutheka azafa pa ngozi ya galimoto imene iwo sazayembekezera. Chifukwa chani? Mzimu wa munthu amene wagwidwa uja. Oh shame. Nduna ya boma ya security yamgwira munthu osalakwa chifukwa chosafufuza. Lero amene tikuti akomanda aku army kukalola asilikali 62 kulowa mdziko la Malawi. Nkhani yake kukagwira munthu wosalakwa. Oh, shame! Ndizomvetsa chisoni kwambiri. Ineyo ngati Comrade Ntanyiwa ndikumva kuwawa mkati mwa mtima mwanga, ndikumva chisoni mkati mwa mtima mwanga kuti kodi ntchito imene boma la Malawi inalonjeza Malawi ndikumagwira anthu osalakwa kuti azikaphedwa. Mwayiwala zija munatilonjeza, mafetereza amene munatilonjeza, ntchito 1 miliyoni zimene munatilonjeza, mwaziyiwala zonse zija. Lero mwasankha kumagwira anthu ndikumaka apha, kubweresa operation imene inali cholinga chake masaka matutsi kuti mukapereke. Ndizomvetsa chisoni. Amalawi azanga konse kumene muli, boma limene tili nalo ndi boma limene silingatipindulire, ndi boma limene silingabwerese china chilichonse chonoti dziko lathu likathe kupindula. Believe me, kutsogolo kumene tikubwerako, dziko la Malawi litibweresera nkhondo imene abale athu azasowa kolowera, imene abale athu azasowa chochita. Lero zikuoneka ngati zochenjera zimene tikuzipanga, koma mawa zochenjera zimenezi tizaona nawo kolowera kwake. Tikumana mawa munkhanga zaona mmene timasulire kuti kodi aboma programu imene akutinamiza ya Eastern kapena East Bridge imene ikubwera chifukwa chani. Nkhanga zaona, china chilichonse mawa chibwera pa mbalambanda. Komanso tili ndi mafumu athu ena kumangochuko, kumakanjira kumenekonso, kumene anthu akulandana maufumu mu njira yosachita bwino. Tikubwera kumeneko. Komanso Amalawi amene anakhuzidwa ndi vuto lolandidwa tomato, mawa pa Nkhanga Zaona mumva mmene akulongosolera zinakhala bwanji, zinachitika bwanji, nanga gwero linali chani, nanga amene anabweresa vuto limeneli ndi ndani. Mawa timva pa Nkhanga Zaona. Ndikufunireni usiku wabwino, Amalawi. Koma ndili okumva chisoni kunena kuti munthu amene tikuntcha wachitetezo, Akeni Zikhale Ng'oma, ampereka munthu osalakwa. Ndi pemphero ndi mapemphero anga kunena kuti Mulungu amve kulira kwa ife Amalawi. Munthu amene watengedwayi ndi zolinga zimene anthuwo amtengera zisakachitike, mdzina la Tate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Kapena ndiyankhulenso kunena kuti bisimilahi rahimani rahim. Mulungu akamteteze munthu ameneyi ndikuti zolinga za anthu amenewo zisakachitike. Ndikufuneni usiku wabwino, Amalawi nonse. Koma zindikirani kunena kuti ndi zinthu zomvetsa chisoni kunena kuti dziko la Malawi kwa nthawi yochuluka mu demokrasi yathu lero tamba kulowerera za anthu auzichifwamba zimene zipangise dziko la Malawi mawa ndi mkucha kukhala nkhondo mdziko mwathu. Ndikufuneni usiku wabwino. Ambuye alemekezeke. Munali ndine Comrade Ntanyiwa. Usiku wabwino.